It was at this moment that he knew. He fucked up. Är du raggad eller? Nej, nej, där går gränsen, vet du. Det är svårt att förstå! Det går för mig. Number one, what happened with the peace talk? What happened with the peace talk? Don't block, it's a game for two. Every day, every day is a game.